السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sakalèyan aghi', ghi. Nèka ma' pas pangajiân dhibi' bu-ibu nèka. Siap mèrengngaghi, Bu? Ma' bânnya'an bân pa'-bapa'an nèka. Ta' onjhâng pa'-bapa', ghi. Nèserra kana'. Alako. Jawab salam sakalèyan pakompak, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، العزيز الغفار، مكور الليل على النهار تبصرة لأولي القلوب والأبصار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطاهرين وأصحابه غر الميامين وأتباعه إلى يوم الدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du. Sadhâjâ para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, sadhâjâ para asatid, para undangan, seppo anom sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong Ustadzuna Al-Fadil Al-Ustadz Abdul Hadi, selaku takmir dhâri Masjid Baitur Rahman sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, bân sadhâjâ jajaran takmir masjid sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' loppa jhughân Kepala Dhisa Larangan, Larangan Lowar napa Dâlem kanto? Lowar, ghi. Bapak Sali sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sèra? Jhâ' rèng sè bâdâ nèka Pak Sali nèka. Tèngghâl sè bâdâ bhâi. Sareng sadhâjâ parangkatèpon sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, langkong-langkong sahibil hajah Bapak Mujib, èngghi, sakeluarga sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè acara samangkèn ka'dinto digelar dâlem rangka 1000 arè dhâri rèng seppoèpon sahibul hajah, èngghi ka'dinto almarhum Bapak Mura'yat. Ngèrèng du'aaghi samoghâ almarhum sè èperingatèn 1000 arèna samangkèn ka'dinto bân sadhâjâ rèng seppo bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sadhâjâ ghuru-ghuru èparèngana ollè rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Maghfirah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkatarèma sadhâjâ amal bhâghussâ, èsapora sadhâjâ dhusana, bân èparèngè tempat sè tèngghi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, jhughân ta' loppa da'i yang kita tunggu-tunggu, èngghi ka'dinto Kyai Kholil Yasin, sè ca'èpon ampon bâdâ di parjhâlânan. Èstona kaulâ nèka èpakon sambutan keluarga. Sambutan keluarga nèka ta' dâpa' 5 mennit lastarè. Kèng polana kèyaè ghi' ta' ghellem rabu, ca'èpon Pa' Sali ghi' bhuru pakon tambâi nèko. Abu, mon pas ghi' bhuru berangkat kèyaè nèka jhâ' rèng dâlemma dhâri Bhângkalan. Ampon bâk seddhengngan èngghi. Seddhengngan. Dhâddhi, ka'dinto èstona sè tunggu-tunggu beliau Kè Kholil Yasin, insyaallah marèna bhâdhi rabu. Ka'dinto bâdâ ghâmbhârrâ. Artèna kaulâ è kanto ta' nèng bit-abit, jhâ' rèng tadâ' ghâmbhârrâ. Mon polana ghulâ jhâ' ta' patè endâ' ka ghâmbhâr nèka. Anapa sabâb polana dhing marè kenceng dhing anu èghâbây totopa kandhâng. Ghulâ jhât ghighir ka ca-kanca nèka mon ghâmbhârrâ kèyaè, ghâmbhârrâ Habib, arè jhâ' ghâbây totopa kandhâng, can ghulâ. Ta' onèng mon bupati. Kèng mon bupatina kèyaè. Enga' mangkèn empon jhâ' ghâbây totopa kandhâng. Anapa polana mereka nèka ahlul ilmi. Sapanèka jhughân makè rèng sè biyasa jhâ' pas dihinakan. Karana mereka nèka tantona mon sabâ' èghâmbhâr nèka orèng sè molja. Ponapa polè bhângsana kèyaè, habaib, orèng sè lang-molang. Maka dhâri ka'dinto dhân ghulâ jhâ' ta' patè ghellem. Sapanèka jhughân pangajiyân misalkan, nyambâ' dhâri sapèda 200 mèghi', 500 mèghi'. Nyambâ' kè, enten ta' osa ambâ' ghulâ onèng ka jhâlânna. Anapa sabâb? Polana kassa' ghun sè nyambâ' malolo sè èwang-karawang, pamolè ente aterraghi. Lerres, ghi? Arè pas ghun akandhâ malolo, kana'. Dhâddhi para hadirin hadirat, mustami'in mustami'at sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ mènangka makkèlèn dhâri shahibil hajah, Bapak Mujib sakeluarga. Sè partama-tama asokkor alhamdulillah èparèngè bisa ngalaksana'aghi acara ka'dinto, acara sè buwarè dhâri rèng seppo, shahibil hajah Bapak Murakyat, samoghâ èkatarèma dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè kedua, èngghi ka'dinto mator kaso'on atas ihtimam kaghâtèyan para panjhennengngan sadhâjâ, para ghuru, para bhâlâ tatangghâ sè sudi menghadirin acara ka'dinto sobung tojjhuwân laèn, namong ngarep du'a maghfirah dhâri para panjhennengngan kaangghuy almarhum, èngghi ka'dinto rèng seppo dhâri shahibil hajah. Bân jhughân bersama-sama duduk di halaman masjid kaangghuy meddi' èlmo bân hikmah sè bhâdhi èsampayaghi dhâri para kèyaè sè bhâkal abu-dhâbu. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, atas kaghâtèyan panjhennengngan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ mator kaso'on sè sobung bâtessa, ta' bisa males kecuali bisa adu'aaghi jazakumullah ahsanal jaza. Samoghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè amalessa dâ' ka hal sè langkong saè. Amin ya rabbal alamin. Atas sadhâjâ korang sondhughân tempat, karna manabi sabâ' è compo'na nèka sè jelas ta' buso' mon bânnya' kadhi nèka, èngghi. Sapanèka jhughân hidangan bân pa-ponapa sè korang sondhuk dâ' pangghâliyân panjhennengngan bhâdhân kaulâ atas nama shahibil hajah sakeluarga mator ta' langkong nyo'on pangapora sobung bâtessa. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, terros èngghi. Nèka èdhâbuwaghi è dhâlem sèttong hadis. Karna samangkèn nèka sè èbahas nèka napa, sè buwarè tantona tentang patè. Patè nèka para' napa ghi' abit? Para'. Patè nèka, Bu, Pa', makè ghi' korang 1000 taon para'. Bâdâ sè omor 1000 kanto? Tadâ', mon ommaddhâ Nabbhi Nuh mungkin bâdâ. 100 taon bhâi malarat, pon. Karana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hasadu ummati bainas sittin wa sab'in," au kama qala. Panèna tang ommat rè antarana 60 70. Lerres, ghi? Èngghi sè bânnya' sanèka, pon. Terkadang ta' dâpa'. Mangkana, patè nèka makè ghi' korang 1000 taon para'. Anapa dhâbuna ulama? Polana kullu atin qorib. Sabbhân-sabbhân bhârâng sè bhâkal dâteng nèka para'. Para'. Bu-embu ta' konsentrasi rèya. Bâjâna mon ghâbây acara dinna' rè totop dâri kalambhu ma'lè ta' ngabâs ka lorong. Sè rèng makaèn sè apidato è adâ' ngabâs ka lorong. Dâmma jurusanna? Para'. Kullu atin qorib, sabbhân-sabbhân bhârâng sè bhâkal dâteng nèka para'. Karana sè pastè dâteng nèka patè para'. Sè pastè dâteng, mon salaènna patè nèka ta' pastè. Sampèyan misalkan aghâbâyâ roma, nèka imma tekka imma bhunten. Hajjiyâ, omrowa, imma dâpa', imma bhunten. Sapanèka jhughân sè paraban, bâdâ sè paraban dinna'? Maka ta' tadâ' sakalè sè paraban dinna' rèya. Anèka alakèya misalkan, imma tekka, imma bhunten, imma dâpa' ka alakè, imma bhunten. Sè lakè' sapanèka jhughân sè lancèng abinèya, imma tekka, imma bhunten. Tapè lamon patè nèka pastè. Mangkana dhâbuna ulama, "Kullu atin qorib," sabbhân-sabbhân bhârâng sè mastè dâteng, nèka berarti semma'. Karana patè pastè dâteng berarti semma' bân para'. Para'. Maka dâri panèka, sè palèng kodhu dipersiapkan bi' kita nèka patè. Mangkana, acara ka'dinto tojjhuwânèpon nomer sèttong kaangghuy dzikrul maut, enga' ka patè. Enga' ka patè, dzikrul maut. Nomer duwâ' èngghi panèka ihda'us tsawab, ngadhiyâ'aghi ghânjhârân dâ' ka sè ampon sèdhâ, khusussa sè tojjhu ka'dinto Bapa' Mora'yat bân sadhâjâ bângaseppo bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè nomer tello' panèka birrul walidain. Aghâbây bhâghus dâ' ka orèng seppo sè ampon sèdhâ. Toro' dhi sè nomer sèttong èngghi ka'dinto ngènga' ka patè. Enga' ka patè panèka merupakan ibadah. Ibadah. Karana pajhât èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru min dzikri hadzimil ladzat." Pabânnya' bâ'ân enga' dâ' ka bhârâng sè matadâ' kakanyamanan, alias patè. Mon ècapo' patè, sabâdhân kanyamanan nèka tadâ'. Karana kanyamanan panèka dhâbuna ulama nèka bâdâ tello'. Bâdâ nikmat ponapa hissiyah, nikmat hissiyah, nikmat sè bisa langsung dirasakan bi' panca indra. Contona, nèka Florida nèka, otabâ nèka susu tujuh kurma. Mon èrasaèn, saè ta' saè? Napa polè mon èsabâ'in ès, saè ta' saè? Nèka nyaman nikmat hissiyah. Marèna sampèyan èparèngè berkat bâdâ satèna, mon èdhâ'âr saè ta' saè? Langsung èkarassa. Nèka nyaman nikmat hissiyah sè bisa langsung èkarassa, mon ècapo' patè nèka la ta' kèra arassa èpatadâ' kanikmatan dhunnya, ècapo' patè. Bâdâ nomer duwâ' panèka nikmat ghairu hissiyah, nikmat sè ta' bisa dipanca indra. Tongghellâ' nikmatul ilmi, nikmat orèng andi' èlmo. Enga' apa èlmona? Aro èlmona tèngghi, misalkan. Enga' apa èlmona? Ta' èkatèla' èlmona. Èngghi napa bhunten? Arowa orèng misalkan doktor otabâ profesor èlmona tèngghi, ta' èkatèla' èlmona. Tapè mereka andi' kanikmatan tersendiri. Kèyaè misalkan èlmona tèngghi, ta' èkatèla' èlmona nga' napa, terkadang orèng adâ'-pandâ'. Otabâ èdhâbuwâghi nè'mat ghairu hissiyah panèka padâ bân nè'matta pangapora, apolong tèdung lakè binè. Nè'mat ta' nè'mat, Bu-ibu? Sè wa-towa kènga'è ghi' ngodâ nè'mat ta' nè'mat? Nè'mat, ghi' enga' bâ-embâ nèka kan nè'mat, ta' ghi? Alhamdulillah. Nè'mat. Ta' kamma, ta' temmo jhâ' kamma sè nè'mat. Mon abhânta na'-kana' sè ta' bâlik, mon abinè rèya nyaman, ta' maso' akal. Ta' maso', karana ghairu hissiyah, ta' bisa èabâs apana sè èkanè'mat. Tatapè mon orèng sè ngalamin nèka nè'mat. Nèka èpatadâ' kèya capo' patè, karana jhâ' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hadimul ladzat," sè matadâ' ka kanyamanan. Sè nomer tello' panèka bâdâ nè'mat khiyali. Nè'mat khiyali, nè'mat hayalan. Nè'mat hayalan. Napa contona dhâbuna ulama? Nè'mat khiyali nèka kepemimpinan. Orèng mon padhâddhi pamimpin èsabâ' adâ' rassana nè'mat, padahal nèka ghun hayalan. Dhing dhâddhi sakalè rowet bânnya', ghi. Buktèna ponapa ma' èkoca' nè'mat? Karana nè'mat khiyali nèka masthè èrebbhu'. Èrebbhu' napa bhunten? Dhâddhiyâ presiden èrebbhu' ta' èrebbhu'? Atokar ta' atokar satangghâ'ân? Nèka nè'mat khiyali, nè'mat hayalan. Dhâddhiyâ bupati èrebbhu' ta' èrebbhu'? Dhâddhiyâ kalèbun èrebbhu' ta' èrebbhu'? Èrebbhu' pagghun. Mon parlo dâ' karèntana nèka. Ta' kalangkong, Pa', kalèbun. Makè ta' langkong polana nèka abhânta kanyataan, ta' ghi? DPR èrebbhu' ta' èrebbhu'? Mon parlo makè napa nè juwâl? Dârina sè arebbhu' nè'mat khiyali nèka nè'mat hayalan. Dhing dhâddhi, anèka ghun ternyata hayalan ko' arassa nè'mat dhâddhi pamimpin, polana èsebbhut yang terhormat. Tapè nyatanya nèka ghun hayalan malolo. Ghun sajân èparowet, kodhu tanggung jawab ngurusin ponapana parkarana orèng. Ta' ponapa bhâghus, asalkan tanggung jawab. Nèka sadhâjâ kanè'matan-kanè'matan nèka èlang èsabâbbhâghi patè. Mangkana bi' Kanjeng Ghustè Rasulillah èpakon pabânnya' enga' ka patè. "Aktsiru min dzikri hadimil ladzat," dhâbuna Kanjeng Nabi, "Pabânnya' bâ'na enga' ka patè, fa innahu yumakhkhisud dzunub." Karana enga' ka patè panèka matèpès ka dhusa, mabersè ka dhusa. Tatapè jhâ' ghun enga' malolo. Enga' jhâ' bâdâ patè, enga' jhâ' bâdâ patè, jhughân bhârengngin persiapan. Mangkana èdhâbuwâghi bi' Ibnu Athaillah dâlem sèttong kètabbhâ, "Al-haznu ala faqdanit tha'ah ma'a adamin nuhud ilaiha min alamatil ightirar." Tandhâ-tandhâna orèng panèka èco-koco bi' napsona dhibi', anèka mon sossa polana amalla sakonè', engko' ma' la omor temmo omor 50, temmo omor 40, ibâdâ ghi' korang, patè la jân semma', sossa ta' sossa? Kèng tapè, pagghun abâ'na sè ta' abhâjâng sobbhu, pagghun ta' abhâjâng sobbhu. Sè ta' aberjema'an, sè ta' ongghâ'ân ka masjid, pagghun ta' ongghâ'ân ka masjid. Nèka nyamana min alamatil ightirar, tandhâna abâ'na nèka dibujuk sètan. Dibujuk, èco-koco sètan. Mangkana mon abâ' enga' ka patè, anèka masthèna mersiyapaghi kaangghuy parjhâlânan akhèrat. Karna manossa nèka odi' è dhunnya nèka sanget sakejjhâ', Pa'. Sanget sakejjhâ'. Karna bâdâ fase kaodi'ân, empa' kaodi'ân. Fase kita nalèkana bâdâ è dâlem tabu'un embu'. Fase nalèkana bâdâ è dhunnya, bâdâ è dâlem alam kobhur, bâdâ neng alam akhèrat. La nèka fase sè partama bân kedua nèka lebbi bânnya' sè kedua biyasana. Bânnya'an sè bâdâ è dhunnya. Bân sè bâdâ è dhunnya bân sè bâdâ è dâlem alam kobhur nèka kabânnya'an lanjhângan sè bâdâ è dâlem alam, sè matè molaè zaman Nabbhi Adam sampè' mangkèn ngantos abit ta' abit? Bânnè karo abit, Pak. Abit. Ghi. Arèbuwân taon, aratosan taon, ngantos kèya. La nèka dhing kèyamat, nèka bâdâ fase berikutnya, nèka jhughân sè ta' kala abitnya. Sè ta' kala abiddhâ. Mangkana, dân kaulâ atanya, berarti parjhâlânan manossa nèka lanjhâng ta' lanjhâng? Jhâu ta' jhâu? Bânnè ghun sekedar è dhunnya samangkèn nèka. Mon kèng patè dhing matè nèka tadâ' napa, berarti matè nèka istirahatta rèng odi'. Ternyata dhing matè nèka urusan sajân lanjhâng. Mangkana kan èdu'aaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros, ghi. Kèng ghi' ngènom ghâllu kaulâ. Torè sambi ngènom. Bismillah. Karana parjhâlânan lanjhâng, maka tantona bhuto sango sè bânnya'. Ma' polè jhâlânan lanjhâng, jhâlân akhèrat. Entara ka Mekkasân, entara ka Sorbhâjâ, nèka nyango 50.000 ka Sorbhâjâ sampèyan, bângal napa bhunten? Ta' bângal. Bi-lebbi samangkèn rèng-sabhârâng sajân ongghâ, èngghi, Bu? Ta' bângal, ghân Sorbhâjâ padahal ghun ghi' bisa nelpon, bisa mènta tolong ka orèng bân samacemma. Tapè mon parjhâlânan akhèrat, sè ka'dimma parjhâlânan sanget lanjhâng, manabi kita korang sango, maka calaka'. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem sèttong hadis, "Mal mayyit fil qabri illa kal ghariq al mutaghawwith, yantadhiru da'watan talhaquhu min abin aw ummin aw zaujin aw sadiqin lah. Fa idza lahiqahu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Saongghuna mayyit neng kobhur nèka padâ bân orèng karem al-mutaghawwith sè mènta partolongan. Dâ' remma rèng karem, makè napa'a bhâi ètegghu'. Bâdâ ranca' ètegghu', bâdâ ebban ètegghu', bâdâ kaju ètegghu'. Dârina bhuton ka partolongan. Ngantos rèng matè panèka du'a dâri rèng towa, dâri ana', ngantos du'a dâri lakè, dâri kaluwargana sè ghi' odi'. Mon du'a rèya la disampaikan, èkadu'a bân èkatarèma dâri Allah, maka du'a sè èkatarèma nèka lebbi èkabhunga, lebbi èkalèburin ètèmbhâng dhunnya bân essèna bi' rèng matè. Èngghi mon bi' rèng dhunnya. Mon è dhunnya nèka ghun bhuto ka pèssè. Mon orèng matè, bhuto ka ghânjhârân. Mangkana, hadiah sè palèng utama sè èbâghi ka orèng matè panèka istighfar, èngghi panèka du'a maghfirah, du'a nyo'onnaghi sapora. Maka ngèrèng du'aaghi almarhum sè èsèbuwârè'èn bân sadhâjâ bângatowa bhâdhân kaulâ sè ampon kaadâ' ru-ghuru, samoghâ ollè pangapora dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nomer dua, tojjhuwân kan ghi' bhuru sè nomer sèttong, ngènga'è patè. Maka dâri panèka pabânnya' enga' ka patè, karana bâdâ hadissa Sayyidah Aisyah, marèksanè ka Kanjeng Ghustè Rasulillah, "Hal yuhsyaru ahadun ma'as syuhada, ya Rasulullah?" Bâ' kita nèka sè bânnè orèng aperrang, bânnè orèng ajihad è jhâlânna Allah, bâ' bisa'a matè syahid, èpakompol bân para syuhada sè molja neng akhèrat. Sayyidah Aisyah marèksanè Kanjeng Nabi. "Na'am," dhâbuna Kanjeng Nabi, "iyâ, bisa èpakompol bân orèng matè syahid. Terro èpakompola. Ta' matè syahid èpakompol bân orèng matè syahid. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "May yadzkurul maut fil yaum wal lailah 20 marrah." Iyâ rèya orèng sè enga' ka patè saarè samalem 20 kalè. 20 kalè. Bâ' sampèyan 20 kalè sampèyan enga' ka patè, Pa'. Palèng enga' kalakon malolo. 20 kalè. Palèng bhunten kita nèka dhim saarè samalem kodhu bâdâ enga'an ka patè. Bâdâ enga' ka, karana enga' ka patè nèka èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, mon èkenga'è nalèkana ponapa ekonomi ta' patè lancar, patè nèka bhâkal matennang. Sampèyan misalkan lako terpa'an korang bhâghus, misalkan penghasilan terpa'an korang bhâghus. Tapè enga' ka patè, enga' ka ponapa bhutona patè kaangghuy dipersiapkan, maka ambisi duniawi sè bâdâ neng atè nèka ollè toron. Iyâ, iyâ, manossa apa parlona dhunnya nya'-bânnya' jhâ' sakejjhâ' aghi' èdina'aghi. Sakejjhâ' aghi' terkadang ghun èkatokar bân samacemma. Maka dhâri panèka, enga' ka patè nalèkana ekonomi nèka sulit, anèka marendha dâ' ka tensi ambisi duniawi. Bân nalèkana èkenga'è patè nèka nalèkana abâ' terpa'an jhâjâ, terpa'an andi' kakobâsaan, terpa'an bânnya' dhunnya bân samacemma, enga' ka patè, anèka bisa ngerrim dâ' ka ambisi abâ' è dâlem urusan kadhunnya'an. Jhâ' apa dhunnya ma' parlo èpakompol malolo, jhâ' sakejjhâ' aghi' karè sè matèya bân samacemma. Mon ta' èkasadhâka, ta' èghâbây amal soleh, ta' èghâbây abhânto orèng-orèng du'afa, nèka tadâ' ghuna, tadâ' ghunana. Maka dhâri panèka penting enga' dâ' ka patè sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ' èngghi panèka ihda'us tsawab, ngadhiyâ'aghi ghânjhârân dâ' ka mayyit, dâ' ka almarhumin, almarhumat. La nèka, ghânjhârân panèka dâpa'. Dâpa' napa bhunten? Dâpa'. Kita ngayakinè nèka ghânjhârân maca tahlil, maca Fatihah, maca Yasin. Lastarè pon, Bu Ustaz. Lastarè. Nèka sadhâjâ dâpa'. Bân samoghâ èkatarèma dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ma' onèng jhâ' dâpa'. Ta' abâli, abâli napa bhunten? Dâpa' berarti nèka bân payakin nèka èkatarèma dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka jhughân ponapa bentuk ponapa birrul walidain, aghâbây bhâghus dâ' ka orèng towa. Birrul walidain nèka bisa nalèkana rèng seppo ghi' odi', mon la rèng seppo ampon sèdhâ, anèka jhughân bisa jhughân. Tapè sè lebbi utama, mon èkalako nalèkana rèng seppo ghi' odi'. Mangkana bâdâ sahabat mator dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma dhâbuna sahabat, "Hal yabqa min birri abawayya syai'un abarruhuma qabla mautihima?" He Kanjeng Nabi, bâ' bisa'a dân ghulâ aghâbây bhâghus dâ' ka orèng seppo sè ampon sèdhâ. Sedangkan mereka, beliau berdua panèka ampon sèdhâ. Karana mungkin sahabat panèka, orèng panèka lambâ' ghi' nalèkana bâdâna rèng seppo korang abhâktè. Maka dhing la rèng seppo sèdhâ kasta. Bânnya'an kita kan sapanèka, ghi? Ghi' bâdâ rèng towa duwâ' korang abhâktè, bahkan terkadang korang ajhâr. Naudzubil, dâri sapora sadhâjâ. La dhing sèdhâ, bâ' ghi' bâdâ kasempatan jhâ' la sèdhâ. Na'am, dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ kasempatan nalèkana sèdhâ. Napa kasempatanna? Sè nomer sèttong, as-shalatu alaihima. Sè nomer sèttong, kasempatan aghâbây bhâghus dâ' ka orèng towa, nalèkana rèng towa sèdhâ, "As-shalatu alaihima," ay du'a. Adu'aaghi dâ' ka orèng towa. Terutama du'a birrul walidain. Napa du'a birrul walidain? Apal? "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka bânnè du'a na'-kana' dhika nèka, Bu. Èngghi. Nèka du'a penting bagi kita. Mon terro berkat kaodi'ân, nyo'onnaghi sapora ka rèng towa dâ' ka Allah Ta'ala, nyo'onnaghi bellâssa Allah Ta'ala dâ' ka rèng towa. Nèka du'a sè sanget penting bân warid dâri Kanjeng Ghustè Rasulillah. La nèka sè èkoca' as-shalatu alaihima. Dhimon kita ta' loppa marè abhâjâng bân enga' du'a "Rabbighfirli wa liwalidayya," nèka tercatat orèng sè birrul walidain, sè aghâbây bhâghus dâ' ka orèng towa. Kemudian, wal istighfaru lahuma, sè nomer duwâ', nyo'onnaghi sapora dâ' ka Allah Ta'ala kaangghuy rèng towa duwâ' sè ampon sèdhâ. Nèka jhughân tercatat birrul walidain dâ' ka orèng towa sè ampon sèdhâ. Wasilatur rahim allati la tusalu illa bihima. Sè nomer tello' èngghi panèka nyambhung bhâlâna rèng towa. Tarètanna rèng towa berarti majhâdhi'. Otabâ sana' karabhât dâri rèng towa èsambhung silaturrahim sampèyan, nèka dâpa' ghânjhârânna. Bânnè justru dhing rèng towana nèka sobung omor pas majhâdhi'in ètokarèn. La bhâlâna rèng towana èmosowèn bân samacemma nèka akèrèm nas-panas ka orèng towa. Dhâddhi, kita silaturrahim anèka dâ' ka la bhâlâna rèng towa, rèng seppo, nèka jhughân tercatat birrul walidain. Aghâbây bhâghus dâ' ka orèng towa. Sè koca' silaturrahim nèka napa, Pa'? Sè koca' silaturrahim nèka, Bu, bânnè ghun entar malolo, bhunten. Bânnè mon dhing entar, èkentarèn, mon ta' entar, ta' ngentarèn. Sè koca' silaturrahim sè sejati, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Laisal wasil bil mukafi." Orèng sè silaturrahim ongghuwân rèya bânnè orèng sè abâles dâ' ka ghus-bhâghus, enten. Artèna, mon èkentarèn, ngentarèn, mon èsapa, nyapa, mon ta' èsapa, jhung ta' nyapa'an, bânnè nèka. "Walakinnal wasil," dhâbuna Kanjeng Nabi, "man idza quti'at rahimuhu wasalahu." Tapè orèng sè èkoca' silaturrahim nèka, nalèkana bi' la bhâlâna èpeggâ', èmosowèn, ta' èsapa, ta' èghep-angghep bân samacemma, nèka tettep nyambhung. Bisa ra-kèra nga' nèka? Bi' tarètanna èkamoso, ta' èsapa, ta' èangghep, pagghun nyambhung. Nèka sè èkoca' silaturrahim sè sejati, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bânnè orèng mon èkentarèn, ngentarèn, makè sapa bisa mon nga' nèka. Mon èbhâghussin, bhâghus. Tapè mon ponapa ta' èghep-angghep, jhung ta' ngangghebbhân kèya. Nèka bânnè silaturrahim sè sejati, dhâbuna Kanjeng. Tapè sè èkoca' orèng silaturrahim wasil sè sejati nèka mon èpeggâ' bi' tarètanna pagghun nyambhung. Dhâ' nèka sè ghânjhârânna madâpa' ka orèng seppo duwâ'. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nèka la ampon satengnga jhâm lebbi nèka. Terros, ghi? Terros-terrosan malolo nèka kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Dhâddhi, acara nga' panèka, acara adu'aaghi rèng seppo duwâ', sè dikemas dâlem 1000 arè panèka rajâ manfaat, rajâ manfaat. Ta' osa jâ-rajâ panjhennengngan, ta' kellar ngonjhâng tatangghâ abâ' dhibi' adu'aaghi. Malem Jum'at wabil khusus nèka pabânnya' maos shalawat, kemudian ngadhi'aghi Yasin bân tahlil ka orèng seppo duwâ', bil khusus sè ampon kaadâ' nèka sanget saè. Di samping ca'èpon ghellâ' nèka enga' ka patè, nèka jhughân ponapa tercatat birrul walidain, birrul walidain. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bân patè nèka èparèngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kita panèka, nèka rajâ hikmaddhâ. Rajâ hikmat, sakè', patè, fakir, kamalaradhân, èghâbây cobâ dâ' ka kabulâna Allah Ta'ala, nèka hikmaddhâ sanget rajâ. Karna kita mon ta' èparèngè patè, ta' èparèngè sakè', oh, nèka arassa dhâddhi pangèran mon parlo. Padâ bân Fir'aun. Fir'aun nèka ta' pernah kalesma sakalè. Langsung ngako pangèran. Maka dhâri panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè cobâ'ân-cobâ'ân di antarana sakè' bân patè panèka. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem sèttong hadis. Terros, ghi? "Laula tsalas lama ta'ta'a ibnu Adam ra'sahu." Jhâ' sakènga tadâ' parkara tello', nèka manossa ta' pernah manondhu' dâ' ka cèthagghâ. Jhâ' sakènga tadâ' parkara tello'. Napa maksoddhâ ta' pernah manondhu' dâ' ka cèthagghâ? Manossa nèka sèfaddhâ calonga'. Sombong, ghi. Angghâ', ghi. Arassa rajâ, arassa palèng kobâsa. Mangkana bi' Allah Ta'ala èparèngè tello' parkara nèka. Bâdâ kabhâr, enten lagi. Ah, ghi' tadâ' kabhâr can nèka. Terros, ghi. Napa'an parkara tello' nèka? "Laula tsalas lama ta'ta'a ibnu Adam ra'sahu." Jhâ' sakèng tadâ' parkara tello', manossa nèka ta' pernah manondhu' dâ' ka cèthagghâ. Artèna napa? Selalu calonga', selalu sombong, selalu bangga diri. Napa'an sè tello' nèka? Sè partama, al-faqr, fakir, kakorangan ekonomi, keterbatasan, bân samacemma. Sè asal lambâ' soghi bangkrut. Fakir ta' fakir? Korang ta' korang? Sè asalla angghâ' nèka ollè matoron, karna ekonomina èpasajân toron bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè bâu la ta' patè ngangka', èngghi. Nèka nomer sèttong. Oh, ghulâ ta' kèra bangkrut makè. Dhunnya èkakana sapèttong toron, ta' bhâkal tadâ'. Oh, èngghi la aman berarti. Berarti karè sè nomer duwâ'. Napa sè nomer duwâ'? Al-marad. Ècapo' sakè'. Sè asalla kecca', sè asalla angghâ' engko' ècapo' stroke, ta' nèng abhânta. Lerres napa bhunten? Bilu' èngghi, bilu'. Èngghi nèka manossa pon. Oh, ghulâ sehat makè, andi' dokter pribadi misalkan. Kasehatan selalu ajâgâ. Dhâddhi, insyaallah ta' bisa sakè'. Nomer duwâ' berarti aman, ghi. Aman. Berarti sè nomer tello' nèka tadâ' sè aman. Tadâ' sè napa? Matè. Al-maut. Èparèngè matè, tadâ' sè bisa lolos dâri kapatèyan. Mangkana, dhâbuna Kanjeng Nabi terrosna hadis nèka, "Wa ma'a dzalika lawatsab." Asartana èberri' tello' parkara rèya, manossa rèya ghi' aca'-lonca' terkadhâng, èngghi. Terkadhâng bâdâ bânnya'an ta' enga'an pagghun. Padahal la èancam dâri parkara tello', anèka terkadhâng ghi' ghâ'-maangghâ' odi' è dhunnya. Maka dâri ka'dinto, kita kodhu sadar dâri napa-napa sè èdhâbuwâghi ghi' bhuru, bahwasannya patè nèka merupakan parkara sè mastè dâtengnga bân merupakan perjalanan sè sanget jauh, maka dâri ka'dinto bhuto sango sè bânnya'. Maka dâri ka'dinto, kita bâdâ è dhunnya panèka tempatta nyarè sango kaangghuy akhèrat. Karana èdhâbuwâghi, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Karana èdhâbuwâghi, dhunnya nèka merupakan mazra'ah, tempat namen kaangghuy akhèrat. Para hadirin sè padhân kaulâ molja'aghi. Mungkin sanèka dhimèn sè bisa sampayaghi, karna ka'dinto dhân kaulâ bâdâ kegiatan marèna sakejjhâ' aghi' è compo' bân bâkto jhughân terbatas. Semoga beliau, Kè Kholil Yasin, sè kita tunggu-tunggu ka'dinto, dhuliyâ bisa rabu dâ' tempat ka'dinto, èngghi. Amin ya rabbal alamin. Bân samoghâ sè ampon disampaikan ka'dinto samoghâ dhâddhi kamanfaatan. Sala lopotta nyo'on pangapora. Hadza minni wal afwu minkum. Wa akhiran wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.